glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutang nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin ang kukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugari. Sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimukan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimukan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimukan. San Judas Tadeo. Ipamibimukan. Sa ngalan ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Pasasalamat kan Santos asin Martinez family, ni Cynthia Malaka, ni na Joey and RB. Para sa special na kahagadan ni Judith Alaurin, for good health of Irene, kan Messenbird family, to pass the bar exam, kan sarong devotee, for passing the August 29 and 30, 2026 Nursing Board Exam, ni Cheryl Hill Belen.
Special na kahagadan ni Christine and Daniel Napili and family. For complete recovery of Magdalena Lita ni Lourdes Albaitar. For healing of Elaine and Adeline kan Avelino family. Para sa kapahingaloan kang kalag ni Froilan, ni Rosie Asopardo, Cantara and family, ni Dina Kansarong Devotee, para sa gabos na kalag sa purgatorio, ni na Joey and RB, para kay Edna, ni Tess Marbella, Almira Canyanson family, Gregorio Canvivar family, Melinda and Eduardo, ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, asin kay Alfred ni Jimbel. Sa liwat, Diyos marahay na aga sa ilo gabos mga tugang. Matinog na po ang gabos sa sinawitan niya to ang awit sa pagpoon. Tinipon
Dayon gali sa Rome, sa Diyos na sa to katubos. Good morning. Good morning to Father. Sarong komunidad kita po nagkakatiripon sa ngaran ka nama kan aki asing kan Espiritu Santo Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Enot aldaw na Webes kaya kita sarong familia nagtataong onra kasi nagahagan kan tabang asin intersesyon kan sa tuyang kagurangnan sa laog kaining misa kisan Judas Tadeo. Ikadua, petsa size, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan kan transfigurasyon kan kagurangnan. Pagpahiling in advance kan sa iyang kamurawayan, tanganing ini ang magsirbing inspirasyon, giya asin kusog kan sa iyang mga parasunod. Dan pagsunod sa iya, di natatapos sa krus, kundi natatapos sa iyang transfigurasyon o kamurawayan. Kaya espesyal niya itong hagadon sa laog kaining misa ang kusog, tanganing sa tahaw kaining mga krus, mga pagbalo sa buhay, padagos kitang maglakaw, padagos kitang magsunod sa iya. Tamaabutan panahon, makakamtan man niya to ang sa tuyang sadiring transfigurasyon. Espesyal ko man na idinudulot ining misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa kuyang ina na ngunyan iyoan anibersaryo kan sa iyang pagkagadan. Ngunyan midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang ihagad nintawad sa mahal na Diyos taganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Sa kafiestahan na ini kan transfigurasyon kan kagurangnan, sarabay po kitang mag-omaw sa Diyos. Kaya sabihon niya to, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marhay an buot. Inoomaw mi ka, Pinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kanda kula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro Kalangkaw Yesu Kristo, kay bakan ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita,
O Diyos, na sa mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang mga sakramento nin pagtubod sa pagsaksi nin mga kamagurangan, asin makangalas na enot mong pinahayag ang lubos na pag-ampon nin mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkuban mo, na naghihinanyog sa tingog kan padangat mong aki, magkanigo kaming magin mga paramana kaiba niya. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarong danay na buhay nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi, siring sa niebe ang sa iyang gubing. Asin nakakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono, na igwanin mga ruedang naglalaad. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribo-ribong tawo na naglilingkod sa iya, asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binuksan ang mga libro. Sa bisyon na ini, sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garutawo, nagrarani siya sako, napapatos nin panganuron, asin nagduman siya sa danay na buhay, dangan ipinamidbid sa iya. Tinawan siya nin autoridad, onra asin kapangyarihan na maghadi. Tanganing paglingkodan siya kan mga tawo sa gabos na nasyon, rasa asin lingwahe. Magdadanay ang sa iyang autoridad asin mayo nin kataposan ang sa iyang kahadean. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan naghade oro kahalangkaw sa bilog na kinaban. An kagurangnan naghade, uro kahalangkaw sa bilog na kinaban. Hadi ang kagurangnan, mag-ugmalugod ang daga. Mag-ugmalugod ang mga baybayon kan dagat. Panganuron asin kadikluman ang nasa palibot niya. Katanosan asin hustisya ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan naghade, uro kahalangkaw sa bilog na kinaban. Ang mga bukid na tatanaw siring sa taro sa atubang nin kagurangnan. Sa atubang nin kagurangnan nin bilog na daga. Ang kalangetan nagbabareta kan sa iyang katanosan, asin ang gabos na nasyon nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Huli taika kagurangnan ang pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula kisa gabos na mga Diyos. An kagurangnan naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Himateon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An ipinahayag sa Indo dapit sa kapangyarihan asin pagdatong ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipon na inimbento sana. Hulita mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi siya kan inako niya ang Diyos ama ang kaumawan, asin kamurawayan. Dangan nadangog mi ang tingog kan dakulang kamurawayan kan magtaram siya. Ini ang namumutan kong aki na ikinakaugma ko. Nadangog mi ang boses na ito na hali sa langit, huli ta kairiba kan kagurangnan duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog ang samong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa Indo na pahalagahan ang pahayag na iyan. Iyan garusarong ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagkod na magbanaag an aldaw, asin magliwanag an bituon,
an makaaga sa saindong mga puso. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, na dadalug ako sa mga kataramo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan, mapas sa Indo. Asin sa imo Pagrokyaw kan Espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis, nin anom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro sa kaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kadinto na sinda, nahiling nindang naliwat si Jesus. Nagliwanag siring sa aldaw, ang lalawgon niya, sinagkintab sa kaputianan sa iyang gubing. Dangan nahiling ninda si Moises sa si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurangnan marhay, na uyak kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi. Saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Nagtataram pa siya, kan lindungan sindanin maliwanag na panganuron. Dangan sarong tingog hali sa panganuron na nagsabi, ini an sa kuyang aking namumutan na ikinakaugma kong gayo. Dangugan nindo siya. Kan madangog ini kan mga disipulo, nagdapa sinda sa takot. Alagad dinulok sinda ni Jesus, dinuutan sa kasinabihan, tumindog kamo. Dai kamo matakot. Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling kundi si Jesus na. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbuutan sinda ni Jesus na inindo ipag-usib sa kisay man ang nahiling nindo, sagkunan aki nintawo, mabuhay liwat. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Nasambit ko po ngunya na aldaw pinagsaselebrar taan transfigurasyon kan sa tuyang kakurangan. Ibig sabihon, pagpahiling in advance kan sa iyang kamurawayan bilang aki nin tabo, tanganing magiining inspirasyon, giya, asin kusog, kan lambang saro sa tuya na nagsusunod sa iya. And sa kasong ini, magiining giya, inspirasyon asin kusog ni Pedro, kay Santiago asin Juan. Kaya ipinag-iba niya sinda duman sa bulod kan inaapod na Mount Tabor. So, Transfiguration Mountain. Kabus kita may siring man kening experience sa bihon ta. Sa bihon ta, Transfiguration Experience. So, ito bagang experience na it feels like heaven. Gari pagmati ta nasa langit na kita, kan naggraduar kita, kan ikinasal, sa kaso kampadi, kan inordinan, kan saro nagselebrar pa sa napo kan sa kuyang ika-28 taon na anibersaryo sa pagkapadi. Mga maugmang eksperyensya, pagkapasar sa board exam or bar exams, pagkaigwanin trabaho. These are transfiguration experiences. And gusto ta permiya kung kita duman sa siring na eksperyensya. We always love the mountaintop. We always would like to be at the high points of our lives. Kaya maugmahon kita minsan na nakakabakasyon. Sana perming bakasyon. That we can travel. Nagkakaigwan ng experience in retreats, recollections. Itong tipong nakakasabi kita sa mga momentong inikan sa tuyang buhay. Lord, sana permina sa nang siring ka ini. Iyan ang ganso sinabi ni Pedro. Sabi niya sa tuyang kagurangnan, Lord, it is good that we are here. Magayon kung permina sa nang yaon kita sa bulod kan transfigurasyon. Kung pwede lang,
Magibo na ako nin tulong payag-payag digdi, tigsararo kita. Daing na kita maghali digdi, daing traffic, daing bayadan na bills, daing stress. Pero may mas hararom na imbitasyon, asin pagirumdom an sa tuyang kagurangnan sa sainda. Ano iyan? Kan dinara niya ining mga disipulos niya, duman sa bulod kan transfigurasyon, o enot, gusto niyang pagirumdom sinda, na dinara sinda duman, bako tanganing magdulag sa realidad kan buhay. Kundi tanganing sinda, iandam sa pag-atubang sa buhay. Dinara niya sinda sa itaas kan Mount Tabor, not for sightseeing, at sabihon ta for insight, tanganing makanood nin leksyon. Kaya duman po baga sa bulod nin transfigurasyon, dumanin da nahiling an kamurawayan kan sa tuyang kagurangnan. So transfigurasyon iyo ang nagpahiling kang tunay na identity kan sa tong kagurangnan na siya an aki kang Diyos. Asin totoo, maatubang siya nin pagsakit, maatubang siya nin krus, pero ang buhay ning sarong Kristiyano day natatapos sa krus. Day natatapos sa pagbalo o kadipisilan. Ang katapusan kaini, iyo po ang kamurawayan. Pakisumaro sa transfigurasyon kan sa tuyang kagurangnan. Beyond suffering is glory. Mga tugang, ang pagtubod niya to, ang buhay ta bilang Kristiyano, nangangaipo man kan siring na Mount Tabor na experience siya. Mount Tabor moments. Moments of prayer, moments where we celebrate the very presence of Christ in the Eucharist. Tain mga experiensyang ini, iyon ang matao sa tuya ng kusog sa pagbalik niya to sa satuyang urual daw na pagkabuhay. Kaya kung iisipon po, ang pinakakatuyuhan kay itong eksperyensya kan mga disipulos, bako na paghangaan ng daan sa tong kagurang na nagputi ang gubing, nagliwanag ang lalawgon, kundi nasinda, mahiro ka ini, kapag nahiling ninda ang kamurawayan ni Kristo, mababaguman ka ini ang sa indang buhay. Kaya if you notice, saro kan sinabi kan kagurangnan, saro kan mga yaon duman na experience ninda, hali sa panganuro na dangugan, boses kan ama na nagsabi, ini, ang sa kuyang aking namumutan na sa kuyang ikinakaugma, danguga nindo siya. Dahil niya sinabi kan ama na, magsuro si Relfing o nakamo dyan sa taas kan bulod, maggrupi. Dahil niya sinabi o tinugutan si Pedro na, sige na, tugdok na dyan, intulong payag-payag, ta dyan na kamo mag-iristar. Dahil niya po iyan sinabi. Kundi ang sinabi niyang importantehon na tataramon, na parehas na tataramon na sinasabi niya sa lambang saro sa tuyangon niyan, danguga nindo siya. Listen to Him. Magayon nining hapot sa satuya. Sa punto daw inikan sa tuyang buhay, tigdadangog ta pa daw ang sa tuyang kagurangnan. Ang transformasyon asin pagbabago minapuon, kunan tawo nagdadangog sa Diyos. Let's talk. Bako kitaan magmatinaram, tugutan taan mahal na Diyos na magtaram sa satuya. And ultimo, worth nothing man ining tinaramkan sa tuyang kagurangnan. Sabi niya sa inda, bango na kamo, dai kamo matakot. Ibig sabihin, after that experience, they have to go down of that mountain. Pagkatapos kan experience yang ito, after that mountain experience comes the mission. Mapuon sinda, magmisyon. After prayer comes service. Pagkatapos pagpangadjit, pagkatapos kan misa, yaon ang challenge sa tuya na maglingkod. Pagkatapos magsimba, yaon ang pag-agyat sa to na mabuhay bilang mga tunay na Kristiyano. Asin aram niya to padagos na kada selebrasyon kan banal na Eucharistia, pagpahayag kan kamurawayan kan sa tong kagurangnan. We glimpse the glory of Christ so that when we leave this church,
we become a little more patient, a little more forgiving, a little more loving, and not the opposite. So lugod pa man, mahiling kan tao, bako sala, nakita, yaon sa itaas kan pabulod, that we are successful people. Alagad, mahiling ninda, naan bulod, ang experiensyang yaon sa itaas, nakapagbago, asin nakapagtransformar kan sa tuyang buhay. That we also try to be faithful, not only as successful Christians. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Sa tuya ng ipadagosan Santa Misa. Blessed are you, Lord, God of all creation. Again, as we have this bread to offer, service given in human hands, will become Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mang makakamhan. Ako malugot kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami pakabanalaan mga idinulot na atang sa mamurawayo na transfigurasyon kan bugtong mong aki. Asin hugasi kami sa mga digta nin mga kasalan, sa banaag nin sa imong kaliwanagan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaasan spiritu, mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa atubang nin mga piniling saksi, pinahayag niyaan sa iyang kamurawayan, asin pinano sa orog kadakulang banaag, itong kamugtakan kan hawak nakapareho sa iba, tanganing an kapadungkalan kan krus, mapara sa puso kan mga disipulos, asinan kapanoan na makangangalas na pakinabang sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minaligdi, sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, ta ini, ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo.
Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugapos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarata niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamag. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagdagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapaynin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girum dumagkagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girum dumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Kasi nagabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose. Asin kaiba kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Antonio di Padua, si Saint Charbel. Nakaidto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigo magin kahiras ken buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ken Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niyamo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buod mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong takanon sa rawal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Sa tuyang mo niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya.
Kagurangnan, baka ako maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinasa ko kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami ang mga banal na kakano na sa mong inako. Magbago sa mo sa iyang ladawan, daan kaliwanagan ka ini binuot mong ipahayag sa iyang mamuraway na transfigurasyon. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po kita ng second collection para po ini sa pagmantener ka mga pasilidad ka sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 23,780 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 801 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 4,799 pesos and 80 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Hulyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters,
Pwede na po kuhaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulanin Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donors, 5,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Palisa Family, 2,000 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa indong kabos, sa mga nag-serve, asin sa kabos sa indong nagpartisipar sa misa ngunyan. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong spirito. bendisyonan, dugod kita kabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahirakon, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katulidongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Salamat po and see you later.